Ya Habibi, ya Muhammad. Oleh Allah Subhanahu dikukuhakan si guru tadi. Nah, az-zahidina bi qulubihim, nang mana para guru tadi, nah, zuhud dengan hatinya dari dunia nang ada ini. Tahu ai juhud leh? Ai kaya kita kan juhud menarik, maambil. Nah, adanya guru tadi juhud lawan dunia nang itu, mamakai dunia tu saparlunya aja. Arti saparlunya tu kada hirau, kalu pang handak tama, kada. Nah, tama lawan dunia tahu leh. Nang ngaran tama lawan dunia tu kada cukup haja tarus. Ada sidin tu banyak kah, sadikit kah, cukup haja lawan sidin. Nah, banyak sadikit cukup lawan sidin. Kanapa bisa damikian? Karna guru ini dibari oleh Allah nurul basirah, cahaya hati. Malihat, malihat af'alullah ngarannya. Malihat akan parbuatan tu Tuhan. Jadi mun malihat gawian Tuhan barataan, nah, lalu himung haja si guru tadi. Lalu sifat-sifat mulia itu nampak lawan sidin. Gurunya tadi diberi ainul basirah, lalu guru tadi menjadi orang nang zahidina bi qulubihim. Hati mereka tu zuhud lawan dunia. Wal musfiqina alal masakin. Nah, nang penuh belas kasih kepada orang-orang nang miskin ilmu. Bagamat sidin malajari, tunggal bigian, tunggal hurupan, sabar banar. Nah, karena nang ngaran guru nang diberi oleh Allah ainul basirah ini, diberi oleh Allah nurul basirah ini, inya akan malihat muridnya itu yanzurunal ummah bi ainir rahmah. Guru tadi malihat umat Nabi Muhammad, malihat murid-muridnya bi ainir rahmat, dengan pandangan kasih sayang. Nya kada mau bisa sarik, sabar bangat. Ayuha murid nitu nang taguring kah, nang taliur kah, tatap sidin lajari. Nah, sabar banar. Nah, ulun bahari bisi guru jua nang kaini, panyabar banar. Lah, uma bakaramat matinya sidin. Nah, ini urang nang diberi nur basirah. Nah, ditakuni sidin, anu, mangantuk anak, jar sidin. Guring ha, jar sidin. Guring nah, ada nang taliur, ada nang tanganga, nah, waktu balajaran tuh. Nah, sidin mamandang murid itu dengan kasih sayang. Tarus saja. Apalagi badua batiga nang kada guring, nang lain taguringan. Ah, taguringan. Nah, sidin bacaakan aja. Nah, sampai anunya, jamnya habis sidin maajar, pak maajar tuh. Nah, wallahu a'lam bissawab, ujar sidin. Nang, jar sidin, garaki nang ai kakawanan. Gagaraki kakawanan. Lalu nang badua batiga nang kada guring ni garaki kawan. Nah, garaki kawan. Sudah jar nang sidin anu. Nah, barilaan nang lah, jar sidin. Nah, sidin nang minta rela, aturannya murid nang taguring tadi minta rela. Ini sidin nang minta rela, minta rela nang lah, guru, jar sidin. Oh, masya Allah. Hah, ngalih cari guru nang kaini pian. Nah, nang taguring murid itu tetap sana. Nah, tatap sidin anak. Bahkan sampat manakuni lawan murid, napa kita nih? Anu kah sudah? Panat kah sudah? Uyuh kah sudah? Nah. Nggih, guru ai, jar nang kaini sidin, wallahu a'lam bissawab ai jar sidin. Sampai sidin. Hah, kaitu mamandang umat Nabi Muhammad ini. Nah, urangnya panyabar. Nah, zuhud di hatinya lawan dunia. Arti zuhud tu kada hirau lagi. Karena guru nang diberi oleh Allah nur basirah itulah inya malihat gawian Tuhan aja barataan. Kadada lagi malihat gawian sorang. Nah, kadada lagi malihat gawian sorang. Iya nang dalam ilmu nahu tu mun ilmu jurumiyah tu lah. Nah, ada di tu ngaran huruf, huruf napa? huruf hapat, min, wa ila, wa an, wa ala, wa fi rubba. Min wa ila, min wa ila, nang ini ja sidin kawa macahakan untuk pandangan ma'rifat. Min wa ila, nya ada kan dalam bahasa kita, dalam bahasa ma'rifat ngitu, minallah ilallah, dari Allah kepada Allah. Inya bila inya ada dari Allah kepada kita, kita dua ngarannya. Han sampat kaya itu tuh guru kita tuh melihat. Jadi kadada marasa dari kita, nah, dari Tuhan sagan kita tuh kadada marasa nang kaya itu. Dari sidin sagan sidin kaya itu nah. Minallah ilallah. Nah, lalu mun nang dalam bahasa pambarian itu tarima kasih, tarima kasih, itu aja. Bila ditarima kasih, ditarima kasih, itu masih ada rasa manarima masih. Ada nang ini rasa kadada lagi manarima. Kalu pang malihat urang mambari sidin nang bajibun, urang datangan maantari duit lawan sidin, kalu pang sidin mamandang sidin nang manarima, kada. Ini datang dari Allah, lah kembali kepada Allah. Nang mambari sidin, nang manarima sidin jua. Saurang ni pang, nah, ni tah, saurang napa ngarannya? Majazinya haja, nisbinya haja, dinisbahakan kikisahan haja. Kikisahan pada sidin jua. Jadi sidin tu mamandang Tuhan haja dalam sakalian akuan ini. Dalam sagala kainat ini, alam semesta ni kadada malihat nang lain. Nah, guru nang kaya inilah pandangan hati sidin nang barasih nang kaya ini nih. Nang ini nang dapat mancarahakan batin para murid-muridnya. Dan makanya adab guru tu kan, adab guru tu ada 17 buting. Ada 17 buting adab seorang guru kepada murid. Kalau kadada nang ini, kada usah jadi guru. Hah, saking anunya tuh. Karena kalau 17 ini kada cukup syarat, maka ilmu nang disampaikan itu kada akan menjadikan nafi bagi muridnya. Kada jadi keberkahan. Ini adab seorang guru, bukan murid aja nang disuruh beadab, guru lebih banyak lagi tingkatan adabnya kepada muridnya. Kada mau memaksaakan murid tu, kada mau. Nah, memandang senantiasa dengan kasih sayang. Lah, nang bungul disayangi, nang bebaya bungul disayangi jua, nah, nang tapintar disayangi jua, nang pintar banar sayangi jua, pukul rata disayangi. Cuma mendudukannya haja guru tadi posisinya, oh, nang ini nang kada tapi pintar nang ini, dimapa caranya malajarinya? Sabar, ya memang tipikal guru tu macam-macam jua. Nah, ada nang tipikal guru nitu senang nang serius saja. Ada jua nang guru tu katuju basenang-senangan haja lawan murid. Artinya idkhalus surur haja di hati murid tu, manggayai katuju supaya tidak ada beban dalam hidup ini, rasa nyaman, rasa bahagia. Nah, nya ada jua nang guru tu serius saja. Ah, itu memang kaya itu pang sudah Tuhan manatapakan. Nah, bahari-baharinya tu, nang kaya Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, itu kalau sidin maajar tu, sidin senang pada nang keseriusan. Nah, tapi nang kaya ulasan sajarah Syekh Ar-Rifai itu senang guyon, ujar kita bagagayaan lawan murid tu, senang, jadi murid tu rasa bahagia aja tarus. Ah, itu macam-macam. Kaya abah guru kita tu, uma lah, abah guru kita Sekumpul tu lagi sidin hidup, uma manyanangakan haja lawan umat ni, nang pusang, nang gelisah, nang banyak masalah, nang banyak, nah, itu bila duduk lawan sidin, uma asa nyaman banget. Nah, asa sanang banar mandangar nasihat-nasihat sidin nitu, bersahaja ujar bahasa kita. Nah, lalu nyaman akhirnya. Nah, kemudian sidin, ruhafa'u 'ala du'afa'il mu'minin, si guru tadi. Nah, urang nang lemah-lemah daripada urang nang baiman ni senantiasa sidin nitu ruhafa, rauf, kasih sayang sidin. Nah, kemudian, faman wajada ahadan 'ala hadhihi sifat. Maka ujar sidin, siapa nang mandapati, manamuakan guru nang samacam itu di jaman nang sadikit ngini, hadhihi zamanil qalilil khaira jiddan, nang jaman sadikit bangat ngini, ujar sidin, Falyasudda yadahu alaih, handaklah selalu maingkutinya. Ingkuti bujur-bujur, nah, pagangi bujur-bujur. Wal ya'lam annahu la yajidu lahu. Nah, ketahuilah sesungguhnya ia tidak akan menemukannya lagi. Wallahu a'lam, jar sidin. Nah, namun sudah tetamu guru nang kaya ini, ikuti sudah, jangan dilapas-lapas lagi. Lah, jangan ba, ujar bahasa kita tuh, jangan bapaculan lagi, bapiruhut sudah lawan sidin. Nah, karena guru ni mun nang sudah diberi oleh Allah ainul basirah ini, nurul basirah ini, itu kena Tuhan bisa, nah, batajalli lawan sidin ngitu. Nah, batajalli lawan urang nang itu. Karena urang nang kaya ini sudah diberi Allah bukan hanya makam, makam tu kan gitu dah, ada makam syariat, ada makam tarekat, ada makam hakikat. Ada nang sebut akhirnya makam makrifat. Nang anu tu ainul hakikat. Nah, ini sudah ditawakan. Ini ngarannya dalam banar si guru nang ini. Diberi oleh Tuhan nang kaya ini. Nah, diberi oleh Tuhan nang kaya ini. Kenapa sebabnya? Karena sidin jua balajar amalakan ilmu, lalu diberi Allah hikmah, diberi Allah laduni. Man alima bima, nah, bima, man amila bima alima, warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Siapa nang baamal, siapa nang baibadah dengan ilmu nang inya palajari, dengan ilmu yaitu baamal ibadah, Allah akan mawarisakan ilma ma lam ya'lam, ilmu nang inya kada mengetahui. Inya kada, ini laduni itu kada beguguruan. Dengar langsung Allah Ta'ala beritahu. Lah, maka ketika orang ini diberi hikmah ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu laduni nang langsung Allah memberitahu, Allah batajalli asma'nya lawan urang nang itu. Bilanya Allah batajalli asma al-awwalu, lah, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu, bah, ini yang dah. Nah, nang dahulu kita gawi tu ditangguki sidin. Nah, al-akhiru, nang akhir, kaina nang akan terjadi nang beberapa puluh tahun akan datang itu sudah tangguk, tahu tangguk. Bahasa Hulu Sungai pang nih. Hah? Nah, ujar sidin tu napa? Napa beda mana tangguk itu ditangguki sidin tu? Ditangguh badahulu, nah, itu disambat sidin badahulu. Nah, nang akan datang tu kena disambat sidin. Maaf, guru tu banyak banget lih nang disambat-sambat sidin nang akan datang itu nah. Oh, ini tabukti. Tabukti. Ah, nya wali Tuhan leh. Nah, amun inya nang awal-awal nang kita gawi dahulu tu, nu dibacai sidin. Nah, al-zahiru nang hanyar ini nah terjadi tu dianu sidin melihat, dianu sidin melihat, dianu sidin melihat. Itu al-zahiru nampak nang terjadi saat ini. Al-batinu nang batin nah talintas di hatimu disambat sidin tahu, han ada lih nang anu lagi. Lawan sidin nang sudah diberi oleh Allah nur basirah ini. Nabinya tetamu guru nang kaini, sidin piruhuti sudah, jangan dilepas lagi karena ini membawa ikam menuju hadrah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian pulang ujar sidin, wal ya'lam annahu la yajidu lahu, wallahu a'lam, saniyan fi asrih. Nah, ikam mun sudah anu di sini kada manamuakan lagi nang kadua kalinya, ujar sidin, pada masanya. Idz man yakunu ala hadhihi sifati au qariban minha. Sebab orang nang mempunyai sifat-sifat nang kaya ngitu tadi atau nang mendekatinya, nah, nang anunya nang qariban minha nih, la yakunu minhum fi akhir zaman illal wahid. Nah, jadi nang guru nang kaini nih, nang mendekatinya nang tarang-tarang mengajarakan ilmu nang ini di akhir zaman, nah, kada ada tu jar sidin. Nah, di akhir zaman illal wahid, kecuali seikung aja. Nah, wa man yaqrubu minhu ala ma nassa alaihi ulama. Nah, dan orang yang mendekatinya sesuai daripada penjelasan, nah, ulama. Summal ghalibu alaihi hadzal zaman, pada umumnya ujar sidin ini zaman lah, al-khafa nih, nah, orang nang seperti ini bukan kada ada, tapi bersembunyi. Nah, bakuhup sidin. Nah, tadi bakuhup, bapatak. Ke mana-mana kah bapatak, ka gunung kah, ka hutan kah, macam-macam ai. Ada jua nang bapatak di rumah haja. Nah, urang nang kaya ini nih. Nah, ini kabanyakan jar sidin basambunyi jua. Nah, arti basambunyi itu napa? Nah, kada manunjukakan. Nah, la yursyadu ilaihi illa qalilun minan nas. Nah, kada ditunjukakan kepadanya kecuali sedikit orang haja. Inya nang tahu nang kaya ini sedikit orang haja jadinya. Nah, wal yasykurillah subhanalladzi atla'ahu ala hadzihil ghanimah al-uzma anal laili wa atrafan nahar. Maka ujar sidin, handaklah inya bersyukur kepada Allah sepanjang malam dan siang nang telah memperlihatkannya atas kesuksesan nang besar nang ini. Nah, hadzihil ghanimah nih, al-uzma ana'al laili wa atrafan nahar. Sebab Allah nang Maha Pemurah, Jalla wa Azza, dengan karunia-Nya, dengan anugerah-Nya. Nah, idz azharahum maulahul karim jalla wa azza bi mahdil fadli bi kanzihil azim bi kunuzil jannah. Dengan anugerah-Nya nang telah memberinya kesuksesan mendapat kekayaan surga nang sangat ganal ini. Nah, yunfiqu minhu ma syaa wa kaifa syaa. Nah, karena sesungguhnya ujar sidin tadi, nah, guru dengan sifat-sifat nang tersebut tadi nang dapat menjadi sumber belajar dengan cara bagaimanapun, ujar sidin, ma syaa wa kaifa syaa wa qalilun anna yunfiqul yauma wujuda misli hadza illa nadirun minas su'ada. Karena ujar sidin guru dengan sifat-sifat nang telah tersebut tadi nang dapat menjadi sumber belajar dengan cara bagaimanapun nang dikehendakinya ia belajar kepadanya. Ini sedikit banget orang nang dapat belajar kepada guru semacam ini pada masa sekarang ini. Kecuali, nah, orang-orang nang memang diberi Allah keberuntungan. Nah, ini bakisah sedikit sidin musannif ni nah, belum lagi menjelaskan nah kisah-kisah perjalanan, nah, penjelasan-penjelasan ilmu usuluddin ini. Ayo kita berdiri setempat dulu nah. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli. Kita maulang-ulangi ja supaya tarus-tarusan kita nih mudahan diberi kemudahan untuk maingat nang ini. Nah, guru maulang-ulangiakan aja sifat 20. Nah, mulai wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu. Bahasa Arabnya biar kada paham, biar kada apa-apa. Lil hawadis, nah, qiyamuhu binafsihi. Nah, ini lima sifat, sebuting wahdaniyah. Nah, satu ini sifat wujud, sebuting aja. Ada nang ini lima. Nah, dua, tiga, ampat, lima, anam. Nah, ini ngarannya sifat salbiyah. Sifat salbiyah ini bahasa kita sifat nang manulak. Nah, sifat ini manunjukakan panulakan nang kada layak disandarkan kepada Tuhan. Apa haja tuh anggapan-anggapan nang kada cucuk, kada patut disandarakan lawan Tuhan, ini ditolak oleh sifat ini. Lalu sifat salbiyah ini kadada di diri zat Allah. Ini kadada di diri Tuhan. Qidam, arti qidam ada sidin kada bapamulaan. Baqa, ada sidin tarus-tarusan. Mukhalafatuhu lil hawadis, kada sama ada sidin, sifat sidin dengan nang baru. Qiyamuhu binafsih, ada sidin baqiam, badiri sandiri, ada sidin esa. Ini sifat nang lima ini manulak nang kada cucuk disandarakan, dianggapakan lawan Tuhan. Maka sifat nang lima nang ini, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Ini kadada di diri zat, maka ngarannya salbiyah. Ada wujud ini ngarannya sifat nafsiyah. Nafsiyah itu kita dirinya. Maka disebut dalam pandangan ulama ilmu tauhid, ilmu kalam, ini ngarannya halun, hal yang wajib bagi zat selama zat ada bukan dikarenakan oleh suatu karena atau bukan disababkan suatu sabab. Maka hal ini, nafsiyah ini, wujud ini disambat hal, masuk sifat jua. Nah, maka nafsiyah dirinya, dirinya kada kawa dikenali karena Allah itu zat ghaibul ghaib. Hah, ghaibul ghaib. Zat Tuhan ini zat nang ghaibul ghaib, diri Tuhan tu ghaib. Dimapa nang gaib ni handak dikenali? Nah, maka hal keadaannya tadi ada. Paham lah? Ngarti. Jadi, sifat nang pertama wujud. Lalu dalilnya, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard, Qur'annya tuh. Allah nang manciptaakan langit lawan bumi, itu dalilnya. Akal kita menerima, masa kada mungkin langit tu ada sendirinya amun kadada nang maulahnya. Tentu nang maulahnya itu ada, ya kan? Nah, adanya ini dimapa? Nah, yang adanya di nang qidam, adanya nang baqa, adanya nang mukhalafah lil hawadis, adanya qiyamu binafsih, adanya nang wahdaniyah. Nah, ini manulak, manulak anggapan nang kada patut disandarakan lawan Tuhan nang basifat wujud. Ngarannya nafsiyah tadi, ada nang ini ngarannya salbiyah. Nah, nang selanjutnya napa? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, nang ini. Kalau nang tujuh nang ini, nah, tujuh nih, ini ngarannya sifat ma'ani. Sifat ma'ani ini ada, ada nih, ada di diri, di diri zat. Zat mana? Zat wajibil wujud. Zat nang wajib ada. Nang zat wajib ada ni siapa? Ismul a'zamnya, nama kebesarannya Allah. Alif, lam, lam, ha. Lalu ujar guru, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Siapa lagi? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Banyak am nang seraba ampat tadi. Nah, air, api, angin, tanah, ya kan? Ini unsur kejadian kita. Ini rahasia Allah nih pang sudah. Makanya disebut insanu sirri, manusia itu rahasiaku. Nang ngaran insan tu rahasiaku, ujar Tuhan. Wa sirri sifati, rahasia sifatku. Nah, Tuhan marahasiakan sifatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa dahra dahirin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba, bil islami dina, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Puji dan syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur, alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah bakumpul, bajamaah, beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan bakumpul, bajamaah, beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa mendapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, segala dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, keluarga-keluarga kita barataan. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, Maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga sidin, para sahabat sidin, para zuriat keturunan sidin, dan para pengikut-pengikut sidin sampai akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali, insya Allah, pada pertemuan malam hari ini, kita sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Ummul Barahin dalam kajian ilmu tauhid atau ilmu usuluddin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini. Amin. Musannif menyebutakan, wa la yusytaratu ma'rifatun nazari ala tariqil mutakallimin min tahriril adillah wa tartibiha wa daf'i syubhatil waridati alaiha. Jadi, ujar musannif, kada disyaratakan mengetahui pamikiran sesuai metode cara mutakallimin. Nah, yaitu nangapa? Yaitu ujar sidin manaliti dan mambanarakan dalil-dalil nang manulak syubhat. Wa daf'i syubhatil waridati alaiha, nang datang lawannya. Dan kada disyaratakan pula itu tu nah. Nah, nangapa? Wala qudratu ala ta'biri amma hasala fil qalbi minad dalilil jumli alladzi hasalat bihi tuma'ninah. Nah, jadi jar sidin pulang, nah, dan kada anu pulang tuh untuk mangungkapakan dalil. Nah, misalnya, nang tadi manaliti, mambanarakan dalil-dalil, dan nang manulak syubhat tadi nang datang padanya, dan kada anu jua, kada kuasa untuk maungkapakan dalil ijmali nang ada di hati, nang mahasilakan katanangan atau ujar kita panarimaan tuma'ninah tu lah. Wala syakka anna an-nazara ala hadzal wajhi ghairu ba'idin husuluhu li ma'lumi. Dan kada diragukan lagi, nah, bahwa anna an-nazara, pamikiran sadarhana, ala hadzal wajhi, nang sadarhana samacam nang ini nih lah, ghairu ba'idin husuluhu lil ma'zami hadzihil ummah. Nah, ini kada sulit ujar sidin. Nah, kada sulit, nah, Nangapa kada ngalih tuh? Nang sederhana ini kada diragukan lagi bahwa pamikiran nang sederhana nang kaya ini kada sulit diperoleh bagi, nah, li mu'zami hadzihil ummah, bagi mayoritas jar kita, pembesar, kabanyakan ini umat. Umat napa ngarannya? Umat al-ijabah, jadi umat nang manarima. Nangapa? Au li jami'iha fima qabla akhir zaman alladzi yarfa'u fihi al-ilmun nafi. Nah, nang mana ujar sidin, sebelum nang akhir zaman, kada diragukan lagi jar sidin ini bahwa pamikiran sederhana nang semacam ini kada sulit didapati bagi mayoritas semua umat ijabah ini sebelum akhir zaman. Nah, akhir zaman. Alladzi yarfa'u fihi al-ilmun nafi, yang mana pada waktu nang itu ilmu nafi, nah, waktu itu nah, ilmu nafi akan diangkat tuh lah. Nah, ilmu manfaat itu akan diangkat. Yarfa'u fihi al-ilmun nafi wa yaksuru fihi al-jahlu. Nah, dan kena kebanyakannya, nah, kebodohan. Nah, kebodohan nih al-mudirru, nah, kebanyakan kena kebodohan nang membahayakan. Ilmu nafi diangkat, kebodohan nang membahayakan nang timbulan pulang. Nah, kayaknya namanya wala yabqa fihi taqlidul mutabir, dan ujar sidin kadada lagi taklid nang bujur. Nah, taklid nang bujur tu kadada lagi kena. Nah, taklid nang bujur tadi. Nah, kemudian fadlan anil ma'rifati 'inda kasirin mimma yuzannu bihil ilmu. Nah, nang taklid nang bujur tadi udah kadada lagi. Nah, apalagi makrifat pada orang-orang nang disangka mempunyai ilmu. Yuzannu bihil ilmu tadi. Nah, fadlan an kasirin minal ammah. Nah, apa ada nang di insan, di manusia. Maka manusia ini nampak kaya kuasa, kuasa majazi. Nampak kaya kahandak, kahandak majazi. Nampak kaya ilmu, ilmu majazi. Nampak kaya hidup, hidup majazi. Nampak kaya sama, sama majazi. Nampak kaya basar, basar majazi. Nampak kaya kalam, kalam majazi. Nah, ini sifat nang ada di diri zat. Ini ada badiri di zat. Ngerti kita lah? Oh, nang disifat nang badiri lawan zat wajibil wujud nang bernama Allah ini ada. Nang tujuh ini, kuasa. Apa lagi? Handak. Ujar bahasa Indonesianya tuh kemauan. Nah, karena Tuhan nang bakemauan, Tuhan nang bakahandak. Ilmu, apa? Ujar bahasa Banjar, tahu. Nah, ujar tadi nah, mangatahui. Nah, mangatahui atau pengetahuan. Hayat, hidup. Sama, mendengar. Basar, melihat. Kalam, berkata, berfirman. Nah, ini ada lawan sidin. Lawan zat nang wajibil wujud, amun nang ini tadi, nang lima nang ini, ini sifat panapian nang kada cocok, nang kada layak disandarakan oleh Tuhan. Bila bujur kenal nang ini, ini nang kadada lagi ragu lawan Tuhan. Wah, apa ada Tuhan jar? Saku ai. Sebelum kita ada ni sidin ada, ada sidin saku ai. Waktu itu kadada lagi nang kaya itu, menulak ni sudah kidam. Karena ada sidin kada bapamulaan. Nah, apabila jua Tuhannya kadada, maka sidin babaka, kada bakasudahan. Kadada nang pabila habisnya, pabila kadadanya, ada terus. Karena sidin baka. Mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, jadi nang apa-apa haja nang basifat nang baharu-baharu nih. Nah, apa-apa haja nang ada nang baharu-baharu. Sidin mukhalafah. Arti mukhalafah tu nang kada sama, manyalahi lawan nang hanyar, lawan nang baru. Dalilnya tu ya nang laisa kamitslihi syai'un. Amunnya baqa ni kan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nah, nang qiyamuhu binafsih, badiri suranganan sidin. Berarti kadada nang maulah sidin. Adanya sidin dengan diri sidin sendiri. Wahdaniyah, sidin suranganan aja. Sidin asa, kada mandua, kada maniga. Nah, asa pang, tunggal pang sidin. Nah, kalau zat nang wajibul wujud ini basifat nang dini, nang ini, maka anggapan-anggapan nang kada cucuk lah lawan nang kada layak disandarakan lawan Tuhan ditulak oleh nang ini. Nang ini nang cucuk disandarakan lawan Tuhan. Makanya ini disebut sifat ma'ani, sifat nang ada lawan sidin. Maka ini nampak, nampak ada disebut kajian tauhid fil kharij, ada nampak fil zihin. Nah, nampak di luar ini nih. Kuasa Tuhan tu kawa disaksiakan oleh kita. Kemauan Tuhan tu kawa dimengerti oleh kita. Ilmu pengetahuan Tuhan, Tuhan tu mengetahui, itu kawa dipahami oleh kita. Tuhan tu hidup, kawa dimengerti oleh kita. Tuhan tu melihat, basar, lah, sama, kalam, itu kawa dipahami oleh kita. Kenapa? Karena ini ada lawan sidin. Andaknya lawan sidin. Lalu sifat sidin ini jangan diandak lawan di kita. Paham? Cuma kita ini hanya kanyataan sifat sidin. Itu urang nang bajalan di jalan suluk manuju Tuhan. Amun inya, kita ni ada jua kalo lah. Ada kita kuasa, ada. Nah, kuasa kita ini diulah, diulah oleh Tuhan. Kita bakamauan, ada kahandak, ini diulah oleh Tuhan. Kita baisi pengetahuan, ini diulah oleh Tuhan. Pengetahuan kita ni diciptakan Tuhan. Nah, pengetahuan kita ni baharu. Kenapa yu? Karena diawali oleh ketidaktahuan, baru kita tahu, ya kan? Paham lah? Kita ni asalnya kada tahu, mbah itu tahu. Ih, di sidin kada tahu pang aku asalnya. Nah, ini tahu. Nah, berarti diawali oleh ketidaktahuan, atau bahasa kita diawali oleh kebungulan, hanyar tahu. Nah, ketika inya diawali oleh kebodohan, ketidaktahuan, maka ini baharu ngarannya. Nah, jadi ampun kita ni baharu barataan. Hidup kita baharu jua, hidup kita baawak, hidup kita beroh, hidup kita benyawa, ya kan? Nah, berarti kita ni dihidupakan ngarannya. Berarti kehidupan kita ni diciptakan oleh Tuhan. Kita melihat, Tuhan nang melihatakan. Maulahkan, menciptakan, melihat lawan di kita tu, Tuhan. Kita mendengar, Tuhan jua nang menciptakan pendengaran lawan di kita. Lalu kita bapander, Tuhan jua nang menciptakan pamandiran lawan di kita. Berarti samuaan nang ada di kita ini modelnya tuh lah manyamai lawan sidin. Nah, tapi sidin tadi mukhalafah lil hawadis, berarti ini makhluk barataan. Nah, nang ada lawan di kita ni nah makhluk samuaan, mukhalafah lil hawadis. Bila inya kita kuasa, kada sama kuasa kita dengan kuasa Tuhan. Cuma kuasaku ni dikuasakan oleh Tuhan nang bersifat kuasa, paham lah? Kahandakku ni nah dihandakakan oleh Tuhan nang bersifat bakahandak. Paham? Itu nang mau jadi. Nah, amun kita tu bakahandak, nah, marasaakan diulahakan kahandak ni oleh Zat nang Maha Bakahandak. Jadi tak. Nya nang kada mau jadi itu kita bakahandak, Tuhan kada bakahandak. Nang ini nang kada mau jadi. Nah, karena apa? Karena kita nang bisi kahandak, kalau kada mau jadi. Tapi kalau menyadarakan bahwasanya kahandakku ini dijadikan oleh Tuhan nang bersifat nang Maha Kahandak, insya Allah jadi. Paham lah? Kita ni jangan mangaku bisi kahandak, tapi Tapi maakui kahandak kita ini dijadiakan oleh Zat nang Maha Bakahandak. Paham nang kaya ini nih. Lalu kita pulang hidup. Lah, nah, kalau kita maakui hidup, ya itu jua. Sampat guru maanuakan nyawa tu jar sidin, anu, nah, guru bahari malajari, nah, bahari dulu sungai jua malajari, nah, paguruan, nah. Nah, jar sidin, coba ikam pikirakan, jar sidin, mikirakan tu suruh maungut, nah, maungut. Anu, ikam tu, jar sidin, hidup, dihidupakan, berarti hakikatnya ikam tu mati. Hidup kita nih dihidupakan, berarti hakikat nang sabujurannya kita nih kada hidup. Makanya kalau Allah hayat, kita nang maut. Kalau Allah nang bersifat hayat, maka lalawanan sifat Tuhan tu ya sifat kita. Kalau Allah hayat, berarti kita maut. Kalau Allah hidup, kita nang mati. Nah, sekarang kalau nang mati ini jar sidin kawa lih menerima? Coba pikirakan. Nang mati kawa lih menerima? Ini hayat, hidup, maut, mati. Ada lagi nang disebut hayyun. Ada disebut mayyitun. Ya kah? Hayyun, mayyitun. Berarti nang hayyun sidin, nang mayyit kita. Nah, sekarang ujar sidin pahami baik-baik agar kita ini senantiasa dapat maasaakan Allah dalam segala perbuatan. Nah, mau lih jar sidin, nang hidup, nang mati ini manarima. Paham? Nang mati ini mau lih manarima pemberian, mau lih manarima kahandak, mau lih manarima kekuatan, mau manarima penglihatan, mau lih manarima pendengaran, mau lih manarima pembicaraan. Kada akan bisa manarima, ujar sidin, nang ngaran mayit ini. Tentu nang manarima tu nang hayyun jua, nang hidup jua. Jadi nang mambari nang hidup, nang manarima nang hidup. Kalau ikam di sini nang marasa manarima, berarti tadua. Tuhan hidup, ikam hidup. Nah, nang itu ja sidin nang tadua ngarannya. Han, saking anunya tu sidin mamudahakan, mamahamakan lawan di kita. Nah, misalnya Pak Subur mambari ulun, bari ulun duit paribasanya, ulun tarima, ulun nang marasa manarima, berarti ulun ni manduakan. Nah, nang disuruh mentauhidkan Allah, maasaakan Allah tu kada kita nang manarima. Sidin jua, sidin nang mambari, sidin nang manarima, sidin nang manjadiakan kita, sidin jua nang manjadiakan gerakan kita untuk manarima. Berarti sidin jua nang manarimanya, jangan kita nang maakui nang manarima. Sama dengan baibadah kaitu jua. Nah, han, jadi nang wa'budullah wa la tusyrik bi ibadatihi syai'a, sembahlah Allah dan jangan engkau mensyarikatkan Tuhan dengan sesuatu apapun. Termasuk mensyarikatakan Tuhan adalah maaku kita dapat mengabdi kepada sidin. Nah, ini nang salah. Nang bujur tu nang mana? Kita marasaakan nikmat karunia Tuhan nang manjadikan kita baibadah. Bukan kita nang baibadah, tapi sidin nang manjadiakan parbuatan ibadah kapada kita. Nyaman nang kaini. Nang jadi masalah tu nang karena kita rasa melakukan ketaatan kebaktian kepada Allah. Nah, jadi ini paham sudah, lalu kaina kita belajar pulang sampai, nah, hanyar berapa ini? 13, ada tujuh lagi. Nang ini nang sifat maknawiyah ngarannya. Pamahamannya semalam kaya apa? Ma'ani ini nampak fil kharij, di luar nampak, di dalam batin pun kita yakini. Nang bakuasa hakikinya sidin. Nah, kamudian maknawiyah ini bahasa kita nampaknya fi zihin aja, di kayakinan hati aja, fil kharij kadada. Karena ini sebuah ungkapan ibrah, sebuah ungkapan batin, ungkapan kayakinan bahwasanya nang bakuasa pian Tuhan ai, nang menghandak pian Tuhan ai, nang mengetahui pian Tuhan ai, nang hidup pian Tuhan ai, nang melihat pian Tuhan ai, nang mendengar pian Tuhan ai, nang bapander pian Tuhan ai. Jadi itu ungkapan dalam hati, diyakini, nang malihat sidin, nang mandangar sidin, kaya itu nah. Nang bapander sidin, nang hidup sidin, nang kawa sidin, nang bakahandak sidin, nang mangatahui sidin. Ini dah jangan dilapas dalam hati, dalam zihin kita nih, karena fil kharij kadada ini. Di luar kadada, maknawiyah ini anggapan aja tadi. Maka dalam setiap anggapan itu andaknya bukan di muntung, andaknya di sini. Lalu kita meyakini, dah, nang maha bakuasa Engkau ya Allah, ujar hati kita. Pian jua Tuhan nang bakahandak, napa pang kami ini manarima apa nang pian handaki, diyakini oleh hati. Tu ngarannya makrifat Tuhan basifat muridun, nang bakahandak. Pian jua Tuhan nang mangatahuakan, nang maha tahu tu pian jua, pian jua nang mambaritahuakan pangatahuan ini kapada kami, pian nang maha tahu. Nah, pian jua nang mahidupakan, pian jua nang mamatiakan. Nang maha hidup pian, nang hidup pian, nang maha hidup, nang hidup tu pian aja, nang lainnya mati. Han, jadi kalau inya nang kaya ini nih dalam hidup, nah, bulak-bulak bulikakan aja nang ini, bulak bulikakan. Cuma ini modal pokok dulu nih, nah, nang anam, nang tujuh, anam sifat nih modal pokok dulu kita. Nah, pengamaliahannya yang ini. Ini amaliah di luar. Nah, amaliah di zahir nya kita, di batin pun ada lawan kita, kita yakin. Tapi nang anggapan ini nang paling berperan, maknawiyah ini. Ini nang paling berperan, nang paling dominan andaknya di hati kita. Kita maungkapakan nang bakuasa sidin, nang bakahandak sidin, nang mangatahui sidin, nang hidup sidin, nang malihat sidin. Ujar bahasa kita tuh, pian Tuhan ai nang kuasa, pian Tuhan ai nang bakahandak, pian Tuhan ai nang mangatahui, pian Tuhan ai nang maha hidup, pian Tuhan ai nang malihat, pian Tuhan ai nang mandangar, pian Tuhan ai nang maha berfirman. Jadi kalau sudah mayakini nang, nang, nang itu Tuhan samuaan, ini nih, di sinilah nantinya timbul khauf kepada Tuhan, raja kepada Tuhan. Takut akan Tuhan karena nang maha malihat sidin. Ini andaknya di sini. Ada andaknya di sini, nah. Kalau kita tuh meyakini nang maha melihat sidin, andakannya di hati kita. Supan banget kita nih berlaku nang maulah sidin murka, nang manggawi nang dilarang oleh Allah. Supan kita. Kenapa? Karena kita memakrifahi sidin ini maha tahu. Ini pangamalian, diulang-ulangakan aja nang ini. Nah, nang amun samalam jikirnya, yo sasarah aja. Nah, nang di mana-mana kana kaya apa kah, cuma jikir samaniyah itu semalam kawa dibaca saban subuh. Nah, mudahan sadikitnya dulu diulangakan aja, kaina diulangakan pulang supaya jadi darah daging lawan di kita. Nah, paling kada kita maucap la ilaha illallah, la ma'buda illallah. Kadada nang diibadahi hanya Allah. Allah nang mana? Allah nang basifat 20 nang wajib, nang mustahil 20, nang harus satu, ning ini nang kuibadahi. La ilaha illallah. Mamacah kada bisa sidin, kada papa. Nah, mun mamacah tu kan nang ampat tadi. La ilaha illallah, la matluba illallah. Kadada nang kau tuntut hanya Engkau ya Allah. Siapa nang dituntut? Siapa nang dicari? Nah, itu nah. Siapa nang dimaksudi? Nang dituntut hanya Allah. Allah nang basifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Sama aja isinya nang itu jua. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Kadada nang kami maksud hanya Engkau ya Allah. Nah, Engkau nang mana? Engkau nang istighna, Engkau nang muftakir, Engkau nang maha kaya, Engkau nang dihajati. Mengapa nang dihajati? Cucuk sidin kalau dihajati. Kalau sidin basifat ini, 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 cucuk sidin nang dimaksudi. Kalau sidin basifat nang ini, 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 sidin maha kaya. maha sugih, maha kaya, maha sugih, dan sidin nang kami hajati, nang kami handaki, nang dihajati tu muftakir ilaih, barataan bahajat lawan sidin. Jadi dua aja lagi maucap la ilaha illallah. Lah, mustaghni, nah, maha sugih sidin. La mustaghni ilallah. Nah, jadi muftakir sidin, dihajati sidin, diharapi sidin. Nah, itu nang maksudnya tadi. Nah, lalu terakhir la ilaha illallah, simpul barataan, la maujud illallah. Kadada lagi nang wujud, hanya Allah. La ilaha illallah. Terakhir, la muhyi illallah. Kadada nang mahidupi, hanya Allah. Dan Allah namanya hidupakan segala sesuatu. Ini aja lagi amalannya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, muntung kaya ini, muntung baucap nang kaya ini, batin nang kaya ini. Nang kaya apa batinnya? Minimal nang tujuh tadi. Nang bakuasa pian, nang bakahandak pian, nang mangatahui pian, nang maha hidup pian, nang malihat pian, nang mandangar pian, nang bapirman pian, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, itu tuh samuaan nang bakahandak pian, nang mambutakan ini pian jua. Lah, mangawaakan muntung bapandir ni pian jua, kalimat-kalimat nang kaluar dari mulut-mulut dari kalimat musyarafah pian jua, manahuakan ini pangatahuan nang kaya ini pian jua, mahidupakan ulun pian jua, mahandaki ulun pian jua, malihatakan ulun pian jua, mandangarakan ulun pian jua, mamandirakan ulun pian jua, karna pian barataan. Nah, di sini anaknya. La ilaha illallah, la ilaha. Ini nang maujud ngarannya. Paham lah? Nang maujud ni ya nang ini. Nang qadirun, nang muridun, nang alimun, nang hayyun, nang sami'un, nang basirun, nang mutakallimun, itu diwujudakan dalam hati. Tu sambil maucap la ilaha illallah. Amunnya nang kadada nang wujud hanya pian, kawa leh pian mawujudakan? Nah, kawa leh mawujudakan sidin? Nang mawujudakan sifat sidin di sini, nah, andakannya. Jadi la maujud illallah, kadada nang wujud hanya Allah, berarti wujud nang kuasa sidin, wujud nang bakahandak sidin. Itu adalah ada nang bakahandak sidin, nang bakuasa sidin, nang mangatahui sidin, nang hidup sidin. Ini nang diwujudakan di hati. Nah, diwujudakan jadi hati tarus ja nang kaya ini. Lihatakan aja, rasaakan nang bakahandak sidin, nang bari kakuatan sidin, nang mangatahuakan sidin, nang mahidupakan sidin, malihatakan, mandangarakan, mamandirakan sidin, ganaakan aja. Kaya apa ganaakan? Mamandang aja kita ni nah gawian sidin. Noh, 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 noh. Akhirnya kena top aja, stop. Nabinya stop ni to, berarti Tuhan sudah maampihakan, nah, mahantiakan. Nah, imbah nito, bukai lagi mata, Muhammadur Rasulullah. Tu bagusnya kaya itu. Jangan bajikir tu sambil babuka mata. Nah, amunnya kawa tadi malihat gerakan urang tadi, Tuhan jua nang manjadiakan, kada papa babuka. Tapi biasanya taganggu kita. Nah, la ilaha illallah. Kita nang kaya ini nah, atau tabuka mata kita malihat urang. Nah, ada nang anu, atau malihat sesuatu nang anu, tapikir itu jadinya hilang pulang perasaan itu tadi. Nah, di sinilah rasa tu kena akan diberi oleh Allah. Ngarannya zauqul wujdan, perasaan yang datang di batin seseorang. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang bermanfaat lawan kita. Nah, lawan pada orang-orang nang awam tadi. Nah, apalagi lawan orang-orang awam. ولعلنا أدركنا هذا الزمان بلا ريب. Nah, kada anu lagi sudah, kada diragukan lagi, ujar sidin. Nah, kita kini sudah menjumpai, nah, أدركنا tu mendapati sudah. Nah, kada diragukan lagi kita wahini, ujar sidin, bisa aja udah menjumpai, mandapati nih zaman nang ini nih. Nah, هذا الزمان بلا ريب. Nah, kada ragu lagi. Jadi bisa aja kita ini sudah, zaman ini sudah manamuinya, kada diragukan lagi nih. Kemudian pulang, wallahul musta'an, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah jar nang maha dimintai pertolongan, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa fi hadis, dan di dalam satu riwayat hadis telah disebutakan, an Abi Umamah. Nah, hadis ini dari Abi Umamah. Qala, ia berkata, ujar Abi Umamah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, takunu fitnatun fi akhir zaman. Ujar Nabi, akan ada kaina fitnah pada akhir zaman. Yusbihur rajulu fiha mu'minan, baisukanan, ujar Nabi, lalakian ini, seseorang ini, nah, berstatus inya keadaannya mukmin. Kena ujar Nabi akan ada, nah, fitnah akhir zaman, lalakian ini baisukanan statusnya orang mukmin, nah, wa yumsi kafiran, dan pada sore harinya kamarian nih, nah, sudah menjadi kafir. Kena jar Nabi akan ada satu masa, satu zaman, nang mana ada laki-laki baisukanan statusnya jadi orang mukmin, tapi kamariannya sudah jadi orang kafir. Nah, illa man ajarahullahu ta'ala bil ilmi, kecuali orang nang dijaga oleh Allah dengan ilmu. Napa yu manjaga ilmu, manjaga kita ni supaya jangan kafir, yaitu tauhid. Jadi mestilah belajar nang untuk mengukuhkan iman. Fitnah akhir zaman ni banyak banget sudah. Kena timbulan, timbulan, timbulan. Baisukan urang ini jadi urang baiman, kamarian jadi urang kafir. Hah? Tumat banget kalu lah. Ada lawas kada, baisukan baiman, kamarian jadi urang kafir. Nah, urang nang salamat nang kaini, ujar Nabi, itu adalah urang-urang nang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bil ilmi, dengan ilmu. Nah, makanya kita tuh disuruh banget bersyukur. Nah, bersyukur tuh jangan bersyukur rajaki nang zahir aja tuh. Nah, kan rezeki itu ada dua tuh kalau nah, ada rezeki zahir, ada rezeki batin. Rezeki zahir itu ya nang kita pakai nang ini, nang kita minum nang ini, nang kita makan nang ini, nang kita gunaakan hari-hari nang ini nih. Nah, itu nih ngarannya nikmat zahir. Nah, kemudian rezeki zahir ini ngarannya. Nah, amun inya rezeki batin itu adalah ilmu. Bersyukur lawan Tuhan terus. Nah, dalam hidup ini rugi banget kita. Sehari-sehari itu nah kada oleh ilmu, sehari-sehari kada dapat ilmu. Nah, ilmu nang ini kena nang manjaga urang itu dari, nah, lapasnya iman tadi. Wa fi hadisin an Abi Umamah, ada riwayat pulang hadis dari Abi Umamah, qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Nah, wabil jumlati, dan kesimpulannya ujar sidin, fal ihtiyatu fil umuri huwa ahsanu ma yaslukuhul aqilu. Kesimpulannya, hati-hati ujar didin dalam segala permasalahan marupaakan langkah terbaik nang ditempuh oleh orang nang baakal. La siyama fi hadzal amri alladzi huwa ra'sul mali. Apalagi nang terkait dengan keimanan. Nah, nang mana keimanan tadi huwa ra'sul mali, nang merupakan modal utama manusia. Nya iman ni modal kita pertama nih. Karena ngini nang akan membawa kita kena, nah, membawa kita ke surga. Mun kadada iman, kadada kawa masuk surga. Biar amal salandung, nah, ibadah sing banyakan. Nah, itu kada akan manyalamatakan. Nang manyalamatakan tu iman kita. Wa alaihi yanbani kullu khairin. Wa alaihi yanbani, maka ujar sidin nang di atasnya semua tadi, kebaikan nang dibangun tadi, fakaifa yardadu himmatin, bagaimana orang berhimmah, nah, beangan-angan, rela ujar bahasa kita, an yartaqiba minhu ma yukaddiru masyrabahu minat taqlidil mukhtalifi fihi. Kayapa inya bisa bahimmah untuk manampuh jalan taklid nang masih diperselisihakan. Wa yatrukul ma'rifata wa ta'alluma lin nazari sahihi alladhi ya'manu ma'ahu kullu mukhawwafin. Nah, nang mana ujar sidin taklid nang masih diperselisihakan di dalam nang apa tadi? Nah, di dalam perkara-perkara akidah ini. Nah, meninggalkan perkara, nah, perkara akidah ini. Nang mana inya wa yatrakul ma'rifata wa ta'alluma lin nazari. Nah, nang mana inya tadi meninggalkan kemakrifatan, wa ta'alluma lin nazari, dan belajar melakukan pemikiran as-sahihi nang bujur, alladzi ya'manu ma'ahu, nang dapat menghindarakannya daripada apa? Kullu mukhawwifin, pada tiap-tiap nang, nah, segala nang kekhawatiran tadi. Nah, kemudian summa yaltahiqu ma'ahu bidarajatil ulama dakhilina fi syarqi. Nah, kemudian inya dengannya tadi mencapai akan yaltahiqu ma'ahu bidarajat. Dengannya tadi inya akan mendapatkan, mendapat derajat. Nah, inya dapat kemuliaan. Nah, dengan mencapai derajat, derajat kenapa? Derajat ulama iddakhilin, ulama nang masuk fi syarhi, di dalam makna firman Allah Ta'ala. Apa firman Allah Ta'ala? Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Nah, ini sampai ini ayat nah. Ya, syahidallah annahu la ilaha illa huwal malaikah. Allah menjelaskan, sungguh kadada Tuhan nang berhak disambah kacuali Sidin. Sidin nang maha manegakkan keadilan, dan para malaikat dan orang-orang nang qaiman bil qisti, orang-orang nang bapangatahuan pun maakuinya. Nah, itu dah al-ayah dalam. Fala yataqasaru an hadhihir rutbah. Maka ujar sidin kada mancukupakan an hadhihir rutbah, dari jauh daripada darajat al-mahmudah az-zakiyah ila dzu nafsin saqilatin wa himmatin khasisah. Nah, maka ujar sidin, nah, kada mencukupkan, nah, kada mencukupakan diri tu jauh dari derajat nang aman dan suci ini, kecuali orang nang berjiwa rendah dan berhimmah hina tadi, khasisah tu hina. Lakin alal aqili an yanzura awwalan biman yuhaqqaqu lahu hadhil ilma wa yakhtaru li suhbati minal a'immatil muayyidina minallahi ta'ala binuril basirah. Namun demikian ujar sidin, pertama kali wajib bagi orang nang baakal itu untuk mempertimbangkan orang nang maajarinya secara benar ilmu akidah dan keimanan ini. Nah, bujur ini. Nah, kemudian inya mamilihnya pulang, wa dan memilih inya untuk dijadikan guru daripada dari para imam nang oleh Allah Ta'ala dikokohkan dengan cahaya hati. Jadi kada kawa jua kita belajar tauhid ni, memang banyak haja guru lah. Belajar ilmu tauhid ni guru ni banyak haja, cuma masing-masing guru tu diberi oleh Allah lah maziah-maziah tersendiri. Ada nang guru ini ahli di dalam fikih, ada nang guru ini ahli dalam tasawuf, ada guru ini nang ahli di dalam Quran, ada nang guru ini ahli di bidang hadis, ada guru ini nang ahli di bidang qiraah, ada nang guru ini ahli di bidang ilmu alat. Macam-macam Tuhan maanuakan. Jadi Tuhan sudah menetapakan satu ning ini, ini kedudukannya, ini, ini kedudukannya. Namun ada jua guru tu nang komplit lah, nang komplit dah. Nah, semuaan menguasai ada jua. Nah, jadi ujar sidin, belajarlah kapada guru nang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ainul basirah, nang mereka itu diberi oleh Allah Ta'ala dengan nuril basirah, cahaya mata batin. Nah, nang ini nang disuruh nih. Nah, nang disuruh kita belajar lawan guru nang diberi oleh Allah nur basirah. يا عروس الخفقين.